Hola a todos y bienvenidos a un nuevo episodio de My TCG Experience. Hoy vamos a traer Dragon Ball Super Fusion World Blazing Aura porque es viernes y queremos disfrutar de esta expansión. En lo que abro mi sobrecito, les comento, mañana habrá video largo en YouTube. Lo voy a enfocar en el Ionos Premium Collection. Entonces, ahora sí que apúntense mañana a acompañarme en el canal de YouTube para disfrutar de ese producto. Pero por lo pronto, ahorita tenemos Dragon Ball Super y empezamos con este Zamasu Fused, que está padrísima la ilustración. Tenemos a Korin, a Goten, a Nilasa, Chi-Chi, Videl. Tenemos otro Zamasu, pero como ataque Divine Hammer. Tenemos a Rossi. Está Cooler. Tenemos Vegeta. Me encanta siempre ver Vegeta, como pueden ver atrás. Tenemos Androide 17 y 18. Y tenemos a Zamasu. Buenísimo. El líder Zamasu y estas dos cartas Holo. Buenísimo paquete. Perfecto. Entonces nos vemos en el episodio largo de mañana.